warahmatullahi wabarakatuh. Nah, batamuan pulang di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, yang dimana Habar Banua ini adalah program berita berbahasa Banjar. Nah, pemirsa yang mana program ini bekerja sama lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, wan jua Akademi Bangku Panjang Minggu Raya lah. Jujur benar. Nah, ini salah satu bentuk kepedulian TVRI Kalimantan Selatan dalam membudayakan bahasa Banjar. Nah, pemirsa hari ini pertemuan lawan Ulun Rizky dan lawan Ulun Lydia Agustina. Nah, jadi kita nih habis merayakan dua acara gana lah Kila. Itu dari yang pertama Isra Mi'raj dan juga Tahun Baru Imlek. Bujur benar. Lawan jual Lydia lah kita banyak banget habar yang kita sampaikan selawas semingguan semalam yang terjadi di Kalimantan Selatan. Ayo jalah kita habarakan dulu habar yang penambahan, tapi kayaknya dulu lah intinya buhan pian jangan supan bahasa Banjar. Ya baik, kula seberataan masih kalawan kami berdua ada Rizky wan jua Lydia nak menyampaikan habar nang penambahan dulu Lydia lah. Ini berkaitan lawan kondisi kita sekarang nang mana curah hujan tinggi lawan jua banjir di mana-mana Lydia lah. Bujur mana. Nah, tuh salah satunya juga nih kejadian di salah satu Kecamatan Martapura di Kabupaten Banjar. Di Kabupaten Banjar ini salah satu komplek di daerah Kecamatan Martapura ini calap. Nah, itu calap sedalam 1 meter dan kabarnya ini ada sekitar 100 warga yang diusiakan oleh tim gabungan. Nah, berarti sampai mengungsi itu berarti lumayan cukup banar lah. 1 meter pang tadi. Nah, kayak kabarnya kita langsung ini lagi lah. Ini kesempian. Hujan yang turun di Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, matan sore sampai malam tadi, mula banjir nang merendam daerah kecamatan ini makin bertambah. Di komplek perumahan Megatama, tingginya banyu banjir nang sampai semeter lebih, bakajutan merendam puluhan rumah warga. 100 lebih warga terjebak di tengah banyu sampai harus dipindah ke wadah nang aman, memakai jukung karet ke daerah nang lebih tinggi. Kada sedikit kendaraan, terpaksa diangkut wan diamanakan matan banyu nang merendam. Biar sudah rancak jadi langganan banyu nang merendam setiap kalian hujan turun, banjir di komplek perumahan Megatama nang ini, marga daerah di Paraknya sudah jua terendam banjir beberapa hari sebelumnya. Banjir di daerah Kecamatan Martapura, Kabupaten Banjar, sudah ada matan beberapa minggu. Apalagi kada saikit warga nang ada di dataran rendah wan pinggir sungai. Sudah terasai banjir lebih pada sebulan ini. Nah, kula berataan lah Kila tadi kita sudah mengitihi kayak apa nih kabarnya tadi nang calap 1 meter dan sekalinya ada 100 warga nang sampai diungsiakan. Sekalinya ini lumayan memprihatinkan lah. Sudah semingguan nih kabarnya sudah tercalap dan hitungannya sampai akhirnya warga pun harus mengungsi. Nah, harapannya semoga lah kesurut lah banjirnya, jangan sampai bertambahan dan sampai kayak kejadian tahun 2021. Bujur. Mudah-mudahan harapannya kita seberataan banjirnya lakas basurut. Bujur. Pemirsa kita balik pulang ke kabar nang selanjutnya ini masih berkaitan lawan banjir juga. Ujarnya pakakas rumah rusakan imbah kacalapan. Imbah kacalapan di komplek Megatama Martapura Kabupaten Banjar masih sama adalah daerah Martapura. Bebuhan warga bebulik ke rumah sambil babarasih ujarnya. Banyu nang datang bekajutan lawan ketinggian labis samitir ujarnya menyebabkan kada sedikit barang warga termasuk kendaraan wan pekakas rumah tangga banyak nang rusakan karena banjir tadi. Karena mungkin pekakas tuh kada cuman besi tapi banyak juga nang kayu-kayu nah bisa tuh jadi jabut. Bujur mana. Ayo pemirsa lah kita iti habarnya ini sagan pian. Banyu di ketinggian labis samitir di komplek Megatama Martapura Kabupaten Banjar akhir minggu tadi wayahini surut. Beratus lebih warga di komplek perumahan ngini sudah babulik ke rumah masing-masing wan babarasih pakakas nang kada karuan tampuh marga baah kacalapan. Kada hanya barang di dalam rumah nang rusakan, marga banyu nang merandam wan balicak, baah di komplek perumahan ngini juga merandam sejumlah kendaraan ampun warga. Meski satu mat baah di komplek perumahan Megatama mengakibatkan kerugian materi ke lawan warga. Warga mengaku kebaahan di komplek perumahan ini marga saluran pembuangan banyu nang kada maksimal. Malam minggu terdahulu, banyu merendam komplek perumahan Megatama Martapura wayah tengah hujan lebat. Banyu lakas sasain benaik dengan ketinggian labih samitir, maulah warga nang rumahnya kecalapan kada kawa apa-apa gasan menyelamatkan barang-barangnya.
Nah, kula-kula sabarataan karena banyu ini sesain benaik lah lawan ketinggian labi samitir ujarnya maka warga itu kada kau apa-apa ujarnya kada kau mangkut-angkuti pakakas nang memang baharaga banar kayak kendaraan tadi. Lamari-lamari, habis itu banyak kayak pahandak mahangkuti, ibaratkan mahangkut diri surang lawan barang surang aja tuh bingung kemana angkut kayak itu tuh nah ya Loki. Nah, ini sama pulang nah kita ada di habar nang selanjutnya, habar nang ketiga masih tentang banjir juga tapi kita beralih dari Kecamatan Martapura ke Banjarbaru. Jadi habarnya ini banjirnya ini malah ini dijadikan destinasi wisata. Nah, jadi tempat bermainan hanyar. Nah, tuh itu ada sempat viral juga tuh di beberapa mungkin di TikTok lah kila atau Iki ada pernah melihat lah nih malah banjir jadi wahana hanyar. Ada, biasanya kekanakan biasanya kalau misalkan banjir tuh kekanakan bermainan biasanya, tapi perlu diawasi orang tua juga gitu ya lah. Jadi ada plus minusnya lah banjir tahun inilah. Nah, kayak apa kabarnya kita itih langsung. Di balik musibah kebaahan nang melanda kawasan Jalan Guntung Manggis Ujung, Kelurahan Guntung Manggis, Kota Banjarbaru, beberapa warga nang terdampak baah mendapatkan cara kreatif gasan memanfaatkan banyu nang mengganang sebagai wadah bermainan bakajutan. Di sejumlah titik, warga mulai memakai ban bakas sampai jukung halus gasan bermainan banyu nang talimpuar ke jalan-jalan pemukiman. Kada sedikit kekanak nang terlihat bermainan banyu kehimungan. Seakan-akan genangan banyu tersebut menjadi taman bermain alami nang menantang. Nang kaya digawi Alif, kekanak 9 tahun ini, aktif bermain kalawan kekawanannya di intangan banyu nang limpuar. Sama wan Alif, kekanak nang lainnya, Muhammad Sazali Akbar mengaku walau takutan tagal bermainan banyu menurutnya rami. Selain itu, walau rami bermainan di banyu nang talimpuar, kekanak ini tetap dalam pengawasan kuitannya. Orang tua mendampingi kekanakannya pas bermainan banyu. Sementara itu, sebagian jalan Guntung Manggis nang aman wan kadata lalu dalam matan limpuarnya banyu dimanfaatkan bebuhan satampat gasan membasuh kendaraan. Kada sedikit jua warga mencari iwak wan meunjun di intangan lokasi ini. Nah, pemirsa sudah kita umpati di habarnya dialah berkaitan 3 habar tadi tentang banjir. Nah, lawan yang habar dihabarkan Lydia tadi mengenai banjir yang dijadikan wadah bermainan hanyar. Bujur banar. Nah, kita masih banyak lagi pemirsa habar-habar yang kita sampaikan ke Sembuhan Pian Seberataan, tapi Buhan Pian jangan kemana-mana, tetap di muka TV Buhan Pian Seberataan lah itihiakan habar yang selanjutnya. Jangan kemana-mana, tetap bersama kami di Habar Banua, jangan supan, babahasa Banjar. Garu Banjar bakam ban habang bakam ban habang tapi basulam baju sasirangan ketekunan si kalmayan siapa laju kehalusan sentuhan ketelitian menghasilkan mahakarya seni kriya khas Nusantara. Kerajinan khas Banjar, karya cipta seni Indonesia. Nah, kula-kula berataan masih lawan kita berdua lah di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, tadi kita sudah meitihi beberapa habar tentang banjir dari habar nang menyedihkan lawan habar nang dampak hanyarnya nih gasan wahana bermainan hanyar. Nih kita masih ada habar masalah banjir lagi nih, apa Ki habarnya Ki? Nah, ujarnya Hubnur babagi bantuan ke lawan korban nang kacalapan Lydia. Hubnur Kalimantan Selatan Muhyiddin membagiakan ujarnya bantuan ke lawan warga nang terdampak baah di Desa Taluk Selong Ulu Martapura Barat Kabupaten Banjar. Pemirsa Taluk Selong Ulu ini salah satu matan puluhan desa di Kabupaten Banjar nang kecalapan dalam 1 bulan terakhir ini. Nah, kayak apa habarnya Hubnur bagi bantuan ke lawan korban nang kecalapan, kita itilah bersama ini kesempian. Hubnur Kalimantan Selatan Muhyiddin mengunjungi posko baah di Desa Taluk Selong Ulu Martapura Barat Kabupaten Banjar. Dalam kunjungannya,
Muhyiddin membagikan bantuan kebutuhan dasar ke lawan warga terdampak kecalapan, termasuk makanan siap makan. Bantuan sebanyak 500 paket yang disalurkan berasal matan instansi pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, wan ada jua bantuan pribadi Huknur. Pembagian bantuan ke lawan warga terdampak kecelakaan rumah dilaksanakan oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan dalam 3 hari terakhir di lokasi nang intangannya belain di Kalimantan Selatan. Muhyiddin juga mengatakan ke lawan warga terdampak baah supaya tetap waspada di tengah cuaca ekstrim nang balalu masih hajat terjadi. Taluk Selong Ulu, salah satu matan puluhan desa di 7 kecamatan nang terdampak banjir di Kabupaten Banjar. Baribu rumah warga kecelapan. Kada sedikit nang hidup di tengah kampungan Banyu dalam 1 bulan terakhir. Nah, kula tadilah kita sudah mengikuti kabarnya nih Huknur berbagi bantuan. Alhamdulillah ada bantuan hitungannya bentuk kepedulian dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan lawan keadaan Banua kita nih yang lagi kurang baik atau kada baik-baik aja lah. Semoga harapan itu tadi kayak di awal semoga lekas surut dan hitungannya supaya kada menambah-nambah masalah lagi atau tambah dalam kayak itulah lah. Lawan juga ujarnya Lydia Muhyiddin mengatakan ke lawan warga terdampak baah lah supaya tetap waspada lawan yang namanya listrik. Bujur, listrik itu penting banget yang pasti tadi. Nah, ini ada lagi kabar lagi nih. Ini tadi kita dari Kabupaten Banjar beralih lagi ke Kabupaten Barito Kuala. Nah, di sini ada dampak nih, ada 60% warga Barito Kuala nih kejangkitan penyakit kulit. Nah, iya ampun. Ini karena sebabnya tadi banjir lah. Tadi karena banyu calap juga. Bujur, banyu calap tuh tadi, habis itu banyunya mungkin kurang bersih alhasil itu tadi penyakit kulit. Kena penyakit kulit. Nah, kayak apa kabarnya? Banyak lagi, 60% lagi. Nah, kayak apa kita iti kabarnya aja lah. Banjir nang ada di Kabupaten Barito Kuala kada mengalihi warga nang hendak begawian haja. Tagal jua meulah banyak warga nang mulai kejangkitan penyakit kulit wan gatal-gatal. Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan mencatat 60% warga Batola nang kebanyakan kekanakan wan bibinian sudah kejangkitan penyakit kulit sampai ISPA atau infeksi saluran pernapasan atas. Sekira mengurangi penyakit ini menjangkit, rahat acara berbagi bantuan sosial di Kabupaten Barito Kuala beberapa waktu sebelumnya, Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan memberi bantuan obat wan pelayanan kesehatan gratis gasan masyarakat nang kejangkitan. Kada memberi obat wan pelayanan gratis haja, balita wan ibu hamil jua diberi makanan tambahan sekira kada tekana stunting. Pahadangan warga disuruh terus menjaga awak tetap bersih sekira kada tekana penyakit. Nah, kula tadi kita sudah melihat kabarnya lah selain 60% warga yang kena penyakit kulit sekalinya ada juga yang kena penyakit ISPA tuh tadi lah. Nah, jadi agak rumit nih selain juga penyakit kulit karena tuh tadi mungkin awaknya kena calap, banyunya mohon maaf kurang regat alhasil kondisi badannya kada terjaga kebersihannya alhasil tadi kena penyakit kulit sekalinya ada ISPA juga. Nah, kula lah sama lagi harapan kita semoga lakas tak atasi dah kondisi nangka ini jangan sampai makin parah. Bujur. Nah, pemirsa di rumah kita masih banyak lagi kabar-kabar yang kami sampaikan guys Buan Pis Berataan. Intinya Buan Pian jangan kemana-mana, tetap kelawan kami berdua lah di Habar Banua program berita bahasa Banjar. Jangan supan berbahasa Banjar. Mengenal orang Banjar, tak harus mendatangi setiap sudutnya. Pasar Apung merupakan etalase sederhananya. Menyusuri Pasar Apung Lok Baintan bukan saja tentang menikmati keunikan orang Banjar. Lebih dari itu, Pasar Apung Lok Baintan merupakan warisan sejarah masa lampau yang menjadi saksi perubahan peradaban. Nah,
Nah, kula-kula berataan masih lawan kita berdua, Lydia lawan Rizky di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, tadi kita sudah meitihi beberapa kabar tentang banjir lah. Nah, wah ini kita beralih pulang nih. Ada kabar tentang kelanjutan pengadaan yang dari PUPR Kalimantan Selatan. Nah, kayak apa nih kabarnya, Ki? Ujarnya kabar nang selanjutnya gini, pemirsa AI meminta dana semiliar rupiah. Ujarnya jelasnya masalah aliran dana nang dikira suap kekira semiliar rupiah pada 3 proyek dinas PUPR Kalimantan Selatan tabuka rahat sidang sambungan nang tadahulu di PN Tipikor Banjarmasin. Matan keterangan Kabid Cipta Karya Yulianti Erlinah nang meminta duit ujarnya semiliar rupiah matan perintah ex-kadis PUPR Kalsel Ahmad Solhan. Nah, 1 miliar, Ki. 1 miliar rupiah. Ada gampangan banyak nih dia lah. Kanyang. Kayaknya kita langsung kita itu kabarnya lah. Ini sagan pian. 4 saksi kunci didatangakan Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi. Rahat sidang sambungan nang dikira suap OTT Dinas PUPR Kalsel. Keempat saksi ini masing-masing ex-kadis PUPR Kalsel Ahmad Solhan, matan Kabid Cipta Karya Yulianti Erlina, matan PLT Kabak Rumah Tangga Agustia Febri Andrean, Wan Ahmad pengurus Ponpes di Kabupaten Banjar. Pemeriksaan lawan bebuhan saksi ini diadakan melalui daring, lantaran status keempatnya jadi tahanan KPK. Melalui keterangannya, saksi Yulianti Erlina memadahkan kalau dapat perintah matan Kadis PUPR Ahmad Solhan nang hendak meminta duit nang banyaknya semiliar rupiah. Lawan kedua terdakwa Andi Susanto Wan Sugeng Wahyudi nang memanangakan 3 proyek. Duit nang diminta semiliar dijulung kadalawas imbah tanda tangan proyek tuntung. Imbah adanya duit nang dicairakan, duit lalu dijulung Sugeng Wahyudi lawan Yulianti Erlina di Resto Kampung Kecil Banjarbaru pada 3 Oktober 2024 nang lalu. Padangan ex-kadis PUPR Ahmad Solhan, rahat bersaksi mengaku berkomunikasi Wan Yulianti terkait duit samiliar nang diminta. Kadang itu aja, Solhan juga memadahkan menerima dana beberapa kali matan terdakwa Andi Susanto di luar perkara nang disidangakan. Pahadangan saksi lainnya, pengurus Ponpes Ahmad mengakui adanya titipan duit matan ex-kadis PUPR Kalimantan Selatan. Duit nang banyaknya samiliar nang disimpan dalam dus ditarimanya melalui supir Ahmad Solhan sebelum akhirnya tertangkap OTT KPK pada 6 Oktober 2024. Nah, kalau sebarataan tadi sudah kita umpati kabarnya, ujarnya banyak saksi nang dihadirakan. Habis itu pahadangan saksi lainnya pengurus Ponpes Ahmad mengakui ujarnya adanya titipan duit matan ex-kadis PUPR Kalsel. Habis itu duitnya nang banyaknya semiliar ngini disimpan dalam dus ditarimanya ujarnya. Duit cash gitu lah kila dalam dus, di dalam dus dititipakan gitu lah ki rumah ada-ada aja orang jalannya lah. Ya, tapi mudah-mudahan jangan sampai kejadian pula nang kayak ini lah. Lawan lakas tuntung kayak itu. Nah, ini dari sudah berapa episode sudah lah di pengadilan kada tuntung-tuntung aja. Semoga kabarnya lakas tuntung lah. Nah, ini ada kabar lagi nih. Ya, balik tadi lah. ada banjir. Mohon maaf lah kula lah, ada banjir. Nah, ada banjir. Nah, habis itu masalah tadi PUPR tadi lalu ini ada lagi nih kabar kasalukutan kebakaran. Nah, jadi sini ada terjadi di daerah veteran. Nah, itu kabarnya ada 2 rumah nang kasalukutan. Nah, itu mungkin ada konsleting listrik kah atau apalah intinya kayak itu. Nah, kita langsung iti aja kayak apa kabarnya. Gasan pemerataan. Keluarnya kukus hirang nang tinggi ke atas maulah beberapa warga Jalan Veteran Gang 4A Kota Banjarmasin Kabuliangan. Api nang lakas bagana luan memakan bagian lantai 2 sebuah rumah beton. Beberapa relawan damkar didangani warga berusaha berhimat memajahi api nang banyala. Marga takutan api makin beganal melihat keadaan jarak bangunan nang rapat. Api kawa dipajahi kekira saja wan kawa sawat menyubalah ke bangunan nang lain. Lain pada kerusakan di rumah nang sakira asal mula api, kejadian ini jua maulah rumah dihiganya takana rusak ringan. Kadada korban jiwa atau luka rahat musibah kasalukutan yang ada di daerah padat di Jalan Veteran Banjarmasin ini. Pahadangan asal pasti kasalukutan sampai wayah ini masih diselidiki bebuhan nang bemenang.
Nah, kalau keberatan tadi kita sudah mengikuti kayak apa habarnya dan alhamdulillah kadada korban jiwa dan luka-luka lah kila. Nah, habarnya tuh juga lakas lumayan dipajahakan dalam waktu 1 jam. Nah, itu cuman untuk penyebabnya masih dicari tahu, belum tahu juga lagi habarnya. Banyak pas sebenarnya lah kadang bisa jadi korsleting listrik, habis itu kompor nang kali inget dimatiin. Tapi mudah-mudahan hubungan pian seberataan waspada banar lah yang namanya listrik lawan yang namanya kompor tadi supaya kada terjadi kebakaran yang kayak itu lagi lah. Semoga kada ada lagi musibah-musibah lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kita balik pulang pemirsa di habar nang selanjutnya ujarnya mengaluhakan limbah batu bara. Puluhan warga desa Harapan Masa Kecamatan Tapin Selatan ujarnya mendatangi kantor DPRD Tapin. Datangnya warga ngini hendak menyampaikan ujarnya dia adanya limbah batu bara nang mencemari kampungnya. Nah, limbah batu bara nih makanya warga tuh abut karena sudah sampai mencemari kampungnya ujarnya. Nah, limbah batu bara ini gini mengganggu juga karena berterbangan di udara sampai mengganggu pahinakan kayak itu tuh nah gitu pang lah. Ayo coba pemirsa lah kita umpati dulu habarnya. Ini sagan pian. Bubuhan kepolisian Polres Tapin Bajagaan bujur-bujur. Puluhan warga desa Harapan Masa Kecamatan Tapin Selatan mendatangi kantor DPRD Tapin. Datangnya warga ngini hendak mengaduakan nasib bubuhannya ke wakil rakyat, marga kampungnya tercemar limbah batu bara marga pertambangan. Pencemaran sudah ada 3 tahun ngini atau matan tahun 2021, imbahnya ada 10 hektar kebun karet nang rusak, wan 2 hektar daerah pahumaan, lawan 19 kulam iwak ampun warga rusak. Warga desa Harapan Masa Abdul Hadi memadahakan, bebuhannya menuntut perusahaan Sakira Hakun memberi kompensasi marga kerugian masyarakat desa Harapan Masa. Ketua DPRD Tapin Ahmad Ridwansyah memadahakan, buhannya hendak mencoba mencari jalan keluar terkait masalah ini dalam waktu lakas 2-3 bulan dihadap. Masyarakat berharap DPRD Tapin kau mengusahakan nasib bebuhannya. Marga desa nang tercemar ngini sautingannya wadah mata pencaharian bebuhannya. Nah, kalau keberatan warga nih tadi mendatangi DPR tuh harapannya semoga DPR memberikan tindak lanjut atas keadaan yang ada nih karena tuh tadi itu mengganggu ladang pencaharian warga yang ada di desa Harapan Masa karena tuh sudah tadi mencemari tadi bujur. Selain mencemari dan mengganggu mata pencahariannya tuh tadi mengganggu pernafasan karena tadi butiran-butirannya tuh lumayan ganal, debu-debu batu bara tuh kayaknya mengganggu sih gitu. Nah pemirsa kita masih banyak lagi kabar nang selanjutnya. Nang selanjutnya ini idealah ada wisata alam roh 17 Rami Banar didatangi orang. Tapi kayaknya dulu bukan pian seberataan, jangan kemana-mana. Tetap di Habar Banua, jangan supan, babahasa Banjar. Meratus sejak lama menjadi atap dan ubin bagi mereka, suku Dayak Meratus. Kekayaannya menjadi harta yang tak terhingga, yang menjadi warisan dari generasi ke generasi. Ritual yang tak lekang dilindas perjalanan masa. Ia bertahan, menegaskan bahwa apa yang telah diberi Meratus layak mendapatkan balasan, serta berharap Meratus akan selalu melimpahkan kesejahteraan. Dan kalau seberataan masih kabuan pian lagi dudukan lawan keluarga di muka TV nih lah, lagi makan juan, makan wadai, minum teh, minum kopi juga. Menghadang kita mengabarkan habar yang terjadi selawas seminggu semalam di Kalimantan Selatan. Nah, habar selanjutnya ini dia ada wisata alam roh 17 Rami Banar didatangi orang. Nah, kayak ini habarnya nih tujuan wisata alam roh 17 ini yang ada di desa Rantau Bujur lah hilah. Nah, ada di Rantau Bujur, Kecamatan Aronio, Kabupaten Banjar jadi tujuan yang diketujui banyak orang. Salawas para wan cuti bersama karena tadi lumayan parainya dari Sabtu, Minggu 3 hari pulang tanggal habang berapa hari tuh 5 hari parak seminggu. Jadi berdatangan ke situ gasan melihat kayak apa keasrian alamnya tuh tadi. Kayak apa kabarnya Ki? Kita itilah. Tujuan wisata Sungai Alam Roh 17 yang ada di Desa Rantau Bujur, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar, jadi tujuan yang diketujui banyak orang selawas parayan wan cuti bersama wayahini.
Urang nang datang matan beberapa daerah hibak di daerah wisata sungai ini hendak merasakan keadaan alam nang sigar wan pemandangan banyu nang kaya air terjun nang bagus banar. Banyak orang tahu keadaan wisata Sungai Alam Roh 17 lawan alamnya nang masih bagus lawan alami, maulah jadi wadah nang pas gasan menghilangakan uyuh. Salawas parai wan cuti bersama gini, beberapa orang nang datang bepadah kagum wan keadaan tanang jua sigarnya hawa di parak daerah wisata. Nang lengkap lawan fasilitas nang cukup memadai, nang kaya wadah parkir, warung makan, jua wadah bermainan banyu gasen kekanakan. Saikung orang nang datang, Yanti, bapadah datang jauh matan pelai hari langsung ke Alam Roh 17 gini, lawan keluarganya. Dapat kabar matan kawannya, Yanti langsung tulak ke lokasi. Nang lokasinya pas lawan nang dikehendaki. Nang lainnya, Erliawati memadahkan inya datang lawan seberatan keluarganya hendak merasakan landasnya banyu di Alam Roh 17. Biar pemulaan gini datang, jua bagusnya nang kalihatan alami. Biaya gasan masuk ke wadah wisata gini pengunjung bayar Rp10.000 aja, gasan roda 2. Imbah itu jalan menuju ke situ wisatawan harus menjalani jarak kurang lebih 44 km atau sajam lebih berkendaraan. Matan bundaran Simpang 4 Banjarbaru, ambil arah menuju jalan PM Nor, lalu menuju jalan alternatif Batu Licin, matan Simpang 3 Bukit Batu, ambil jalan lurus kira 20 km. Kada perlu takutan sasat, soalnya ada sautingannya haja jalan wan sudah lengkap lawan penunjuk arah. Rahat menuju lokasi, mata pacang dimanjakan lawan pemandangan hijau khas wilayah Tahura nang dikelilingi bukit nang hijau. Nah, kalau seberataan tadi wisata alam roh nang rami banar didatangi bebuhannya lah bebuhan masyarakat Kalsel karena ada libur panjang Bujur, juga. memanfaatkan momen cuti Bujur panjang tuh banar. tadi. Lawan ujarnya ada saikung warga nang datang ke sana jauh banar matan pelai hari langsung ke alam roh ngini ujarnya. Lawan keluarganya habis itu dapat kabar tapi dari kawannya. Karena merasa libur nih, lawan keluarga juga jadi langsung nyetulak ke wisata alam roh ngintu. Memanfaatkan momen tuh tadi lawan sana keluarga. Nah, kita balik lagi nih, ada kabar apa lagi nih, Ki? Kabar selanjutnya ini bertepatan yang kita sudah adakan lah di sebelumnya ibadah Imlek ujarnya di Kelenteng Foan Kiong. Nah, di mana sebutannya lah, mohon maaf kalau misalkan salah sebut lah, pemirsa lah. Kelenteng Foan Kiong atau Kartara Harja di Jalan Niaga Banjarmasin ini hibak lawan umat nang hendak beribadah menyambut tahun baru Imlek 2576 Kongzili, yang mana lawan sio ular kayu Imlek tahun ini dipercayai jauh lebih baik ujarnya pemirsa. Wan jadi simbol rukunnya lawan umat Tridharma atau antar umat agama nang lainnya. Bujur banar. Pas banar tadi banuan lawan perayaan Isra Mi'raj itu tadi lah. Walaupun banjir gas terus dilaksanakan dengan hikmat dan sukacita. Bujur. Nang kayak apa kita itu kabarnya lah nang kayak apa perayaan ibadah Imlek di Kelenteng Foan Kiong. Ini kesempian. Ratusan umat Tridharma bergantian mendatangi Kelenteng Kartara Harja atau Foan Kiong di Jalan Niaga Banjarmasin. Urang nang datang kebanyakan lawan rombongan keluarga hendak beribadah menyambut tahun baru Imlek 2025 atau 2576 Kongzili. Di tengah jabulnya kukus dipa wan kilip lampion atau cahaya tanglung, kalihatan bujur-bujur menjalani seberataan acara ibadah. Menurut kalender Tionghoa, Imlek tahun 2025 pas lawan sio ular nang terkait lawan unsur kayu. Siong ini jadi simbol nang dipercayai banyak membawa barakat dibanding tahun-tahun nang terdahulu. Lain pada itu, umat Tridharma juga percaya sio ular juga jadi tanda rukun lawan kehidupan sehari-hari antar umat nang beragama. Acara ibadah tahun baru Imlek 2025 di Kelenteng Foan Kiong Banjarmasin ini dijaga bujur-bujur bebuhan polisi. Regu khusus menjaga gasan mengadakan sterilisasi sakira memastikan amannya umat Tridharma rahat beribadah. Nah, Lydia Jualan Pemirsalah sudah kita umpati kabarnya. Ujarnya acara ibadah tahun baru Imlek ini dijaga bujur-bujur lawan buhan polisi supaya acaranya itu berjalan hikmat dan juga lancar. Bujur, supaya steril lah, supaya kada ada gangguan-gangguan nih hitungannya. Nah, sekalinya nih kabar yang selanjutnya masih sama nih lah berkaitan tentang lah. perayaan Imlek di Kelenteng Foan Kiong. Nah, jadi kabarnya ini dari beisukan tuh sudah banyak umat Tionghoa banu gasan beribadah nih tadi. Dan kabarnya tuh juga nih kelenteng-kelenteng
sebanjarmasinan tuh sudah banyak nang dihias-hias dengan ornamen yang kelap-kelip nang pastinya identik dengan perayaan Imlek nih warna habang. Bujur, Nah, lawan Ci dia Ai. sudah disiapkan sebelum acaranya dimulai lah, kayak Bujur. dibarasahi dulu. Tapi kalau mengingat Imlek nih, ingatnya lawan barongsai. Bujur, Nah, nah. itu nang hadangi sebenarnya lah. Jadi kayak apa dia? Langsung kita iti aja kayak apa kabarnya. Tahun perayaan Imlek 2576 Kongzili sudah sampai. Beberapa kelenteng di kota Banjarmasin juga sudah kelihatan bagus lawan warna habang, kilip, tanglung, jua bau dupa nang keciuman. Menambah Imlek makin terasa, bagus wan rami. Nang kaya di kelenteng Seji Nurani nang ada di Jalan Veteran, Kelurahan Sungai Bilu, Kota Banjarmasin. Matan baisukan kelihatan kelenteng sudah rami, uli hibaknya umat nang hendak beribadah. Kada warga Banjarmasin haja, masyarakat matan luar daerah juga umpat maulah rami acara Imlek di kelenteng ini. Nang kaya koh abui umat nang asalnya matan sampit, inya memadahakan sio ular kayu nang jadi lambang Imlek tahun ini diharapkan kawa maulah dirinya lawan keluarga diberi kesehatan wan bebarakat. Lain pada itu umat lain nang kaya Jodi berharap mudah-mudahan tahun ini inya lawan keluarga banyak rezeki. Tahun baru Imlek 2025 merupakan sio ular bertamu lawan elemen kayu. Nang artinya tahun ini jadi tahun nang banyak peluang, wan transformasi gasan individu. Nang juga bisa ada pengaruhnya lawan diri seorang atau masyarakat luas. Nah, gula-gula berataan tadi kita sudah mengikuti kabar tentang perayaan Imlek di salah satu daerah di Banjarmasin. Bujur, di kelenteng di Banjarmasin. Nah, ini berkaitan pula nih dia lawan perayaan Imlek tadi Bujur. juga. Pernah lah pengen berpikir, hendak menukar amplop yang angpau tuh Ingi. supaya kau bagi lawan kakawanan. Ini pernah berpikir tuh pasti mencari pang orang berjualannya di mana. Bujur, pernak perdiknya pasti kita cari lah. Berkaitan juga ujarnya para tahun hanyar Imlek ini dan sudah kita laksanakan lah. Pernak pernik Imlek banyak dicari bubuhan warga keturunan nang merayakannya. Nah, bahkan penjualan pernak pernik Imlek ini sudah rami semenjak awal Januari pemirsa. Kayak Pak. Rami. Langsung kita iti lah kayak apa kabarnya. Pas tanggal 29 Januari 2025, warga Tionghoa merayakan tahun hanyar Imlek 2576. Gasan menambah kemeriahan tahun hanyar Imlek, biasanya tiap rumah warga keturunan, wadah peribadatan, rumah makan, wan hotel memasang berbagai pernak-pernik Imlek nang dinominasi warna habang. Sehingga tentu saja hal ini berdampak terhadap penjualan pernak-pernik Imlek seperti yang dirasakan pedagang pernak-pernik Imlek di Intangan Jalan Veteran Banjarmasin ini. Menurut Indarto, penjualan pernak-pernik Imlek di wadahnya rami bebuhan warga keturunan Batatukar. Tagal mau dibandingkan tahun sebelumnya, tahun ini lebih rami lagi. Bahkan penjualan sudah rami matan Januari penambayan. Nang paling banyak dicari orang yaitu lampion. Lampion dijual matan harga 50.000 sampai 250.000 tergantung ganal halusnya wan jua kualitasnya. Di wadah yang ini kebanyakan nang Batatukar malah matan luar Kalimantan Selatan. Seperti Kapuas, Kalimantan Tengah, sudah jauh hari ma order pernak-pernik gasan dipakai saurang atau ada jua nang gasan dijual bahasa. Nah, gula-gula berataan tadi kita sudah mengiti ini. Sekalinya nang paling laris tuh lampion lah kila. Lampion. Nang habang bulat-bulat kayak Bujur. balon tuh. Sekalinya itu harganya lumayan lagi lah. Lydia kira tuh berapa harganya sekalinya mulai dari 50.000 sampai 250.000. Sampai 2,5 lah. 2,5 tuh tadi. Nah, berarti berkah lah gasan penjualnya tuh tadi. Kawa gasan mencari pundi-pundi uang. Nah, begitu Aki kita masih ada beberapa kabar lagi. Bujur, kita masih banyak pernah kabar-kabar yang kami Nah, sampaikan. gula-gula berataan, bertahan dulu, tapi di habis ini ada anak lalu, nah Ki. Jadi jangan kemana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan, berbahasa Banjar. Menjelajahi kota seribu sungai, tak lengkap rasanya apabila tak juga menikmati kekhasan panganan. Bagi orang asli Banjar, ketupat kandangan dan soto Banjar sangat dekat dengan kehidupan. Soto Banjar punya ciri sendiri. Kuahnya yang keruh akan susu membuatnya berbeda dari soto daerah lainnya. Cita rasa yang gurih akan kaldu membuatnya layak untuk dirindu.
Nah kalau seberataan pemirsa nang masih batahan lawan kita lah di rumah buhan piani ulun sanang banar antusias buhan pian seberataan lah maitihi TikTok kita luar biasa komentarnya ada nang positif banar maksudnya lah. Sekalinya banyak nang hanyar tahu juga sekalinya TVRI ini bisi program habar Banua nang berbahasa Banjar. Jadi jar asal lucu banget mendengar jar penyiarnya nih membaca berita tuh bahasa Banjar ya. Kayak ini pangurang Banjar lah kalau bapak bahasa Banjar. Tapi kita sama-sama belajar lah pemirsa lah. Bentar lamunnya ada penyambatan nang kada sesuai atau tersalah-salah tuh silait lah kulala berelaan. Kita masih sama-sama belajar bahasa Banjar dan yang pastinya ini upaya gasan membudayakan bahasa Banjar lah kila. Nah, bujur banget pemirsa lah, jangan kadingat buhan pian itihi harus habar Banua setiap minggu jam 5 sore. Bujur banget. Nah, Lydia kita balik pulang ke kabar yang selanjutnya ujarnya ada palastarian pamainan Balogo. Ulun bila ingat Balogo nih ingat lawan lagu Banjar Bagasing Balogo. Nah, kayak Peki, boleh lagi coba. Bagasing balawasan bapusing intinya itu dinyanyiakan oleh seniman di Banjar juga. Wah. Kalau salah Bapak Muhammad Hazir. Wah, itulah kita habar Balogo ini salah satu permainan tradisional yang ada di tanah Banjar. Nah, ini ujarnya Kampung Ahoy Balogo di Sungai Basar. Pemirsa ai mampar erat silaturahmi bebuhan warga wan melestarikan budaya Banjar dengan menggelar ujarnya permainan Balogo atau permainan ini melibatkan ketangkasan wan kebersamaan antar bubuhan pemain. Karena kita lawas benar kan menyaksikan permainan tradisional ini lah kebanyakan genji sekarang main HP aja. Tapi karena upaya tadi supaya melestarikan lawan kebersamaan dari Kampung Ahoy ini, jadi buhannya makin rukun bermainan. Olahan Balogo, nostalgia masa kecil pas lagi halus lah kila. Kita empati kah? Ini kabarnya. Permainan tradisi Balogo nang sawa terlupakan wayahini dihidupakan pulang di Kampung Ahoy Balogo nang andakannya di RT 23 Kelurahan Sungai Besar Kota Banjarbaru. Dalam upaya pelestarian budaya lokal, bubuhan warga nang tadiri matan berbagai kalangan, mulai kakanak sampai orang tua, berpartisipasi dalam kegiatan yang diadakan di lapangan ruang terbuka ini. Suasana ribut diiringi tawa gembira tampak terlihat di antara bubuhan pemain, baik tuha, anum, sampai kekanak. Saberataan larut dalam kegembiraan bermain Balogo. Balogo, permainan yang melibatkan ketangkasan wan kebersamaan antar pemain, menarik perhatian kekanak nang hendak lebih mengenal budayanya lebih jauh. Permainan ini melibatkan dua kelompok nang saling bersaing, gasan mendapatkan poin dalam permainan nang penuh kegembiraan. Sementara pengurus Kampung Ahoy, Mulkani Zain, menyampaikan, pelestarian permainan Balogo ini bertujuan gasan mengenalkan tradisi kalawan generasi nang anum. Permainan tradisi nang kada hanya rami, tetapi juga mengajarkan gawi baimbai wan nilai-nilai sosial. Dengan adanya kegiatan ini, diharapkan permainan Balogo tetap kawal dilestariakan batarusan. Kada hanya di Kampung Ahoy, tetapi juga di sabarataan wilayah Kota Banjarbaru sebagai upaya gasan melestariakan warisan budaya khususnya di Kalimantan Selatan. Nah kalau seberataan sudah kita umpati dari Kampung Ahoy tadi permainan Balogo lah. Ujarnya harapannya permainan Balogo ini diharapkan supaya tetap kau dilestariakan seberataan. Jangan sampai tergerus waktu lah, tergerus zaman dan Bujur. Hitungannya penerus kita yang masih halus-halus nih kada tahu. Nya ibaratkan namun jadi contoh hakannya penasaran apa garang Balogo tuh kayak apa cara mainannya bekayu-kayu nang kayak itu. Bisa jadi dari rasa tahu, penasaran, mencobai dan melestariakan. Bujur. Nah, kabar selanjutnya apa Lydia? Nah, kabar selanjutnya ini kita beralih lagi ke Banjarmasin. Nah, mohon maaf kulalah beralih ke Banjarbaru maksudnya. Bujur. Ini ada fashion show penjahit Star Action. Nah, jadi kabarnya nih memberi wadah gasan bebuhan penjahit. Beberapa penjahit di Kalimantan Selatan nih umpat fashion show di Penjahit Star Action 2025. Nah, kabarnya acara ini nih mendatangkan penjahit-penjahit harap nih asal Banjarbaru. Nah, habis itu Kabupaten Banjar, Banjarmasin, Tanah Laut, acara yang diadakan di Mes El Banjarbaru ini tujuan gasan menggandeng bebuhan penjahit sekira kawa lebih kreatif. Berarti emang kalau sudah berbicara fashion show ini luar biasa bertelah raminya lah. Industri wah ini kan fashion mulai menarik. Habis itu lagi kekanakan yang wah ini gasan mengonten bahasanya tuh OOTD, outfit of the day. Jadi lagi naik daun nih kisahnya yang masalah fashion nih. Jadi itu peluang nih gasan penjahit-penjahit hitungannya memberikan kreasinya supaya kau dipakai dan digandrungi oleh masyarakat. Oke Pak, kita empati kabarnya di Gasan Pian. Membari wadah gasan bubuhan penjahit, beberapa penjahit di Kalimantan Selatan umpat fashion show penjahit Star Action 2025.
Acara ini mendatangkan penjahit-penjahit harat asal Banjarbaru, Kabupaten Banjar, Banjarmasin, dan Tanah Laut. Acara yang diadakan di Mes L Banjarbaru ini bertujuan gasan menggandeng bebuhan penjahit sakira kawa lebih kreatif, berkreasi uan kawa menulungi ekonomi rumah tangga. Rahat acara ini, bebuhan penjahit juga dibari materi uan berbagi seputaran teknik menjahit nang pas. Ketua Komunitas Penjahit Kalsel, Yulia memadahakan, bebuhan penjahit yang biasanya duduk haja di belakang meja jahit, wayah ini disuruh umpat tampil memakai pakaian hasil jahitannya uan memperagaakannya. Mimi memadahakan, inya sudah banyak dapat konsumen matan luar daerah sampai luar negeri. Lain pada fashion show, acara ini juga diisi wan berbagi ilmu seputaran dunia jahit nang diadakan lawan rumah inspirasi wan inovasi Sanum. Nah, kula-kula berataan lah kila tadi kita sudah meitihin nih kayak apa penjahit-penjahit nang umpat dalam acara fashion tadi. Sekalinya nih uniknya tadi biasanya tukang menjahit itu kan menjahit baju aja. Habis itu pas bajunya jadi mungkin diragakan lawan model, amunnya ini langsung nang menjahit nih yang memeragakan. Nah, rami lah kila. Nah tuh, kita asah lanjut lagi ke kabar nang selanjutnya apa Ki? Nah, pemirsa kita balik pulang, banyak banget terdapat keindahan nang kada ketahuan ujarnya. Ini ada air terjun Minanga, wisata air terjun ngini di Kalimantan Selatan menyuguhakan panorama alam nang maulah karindangan ujarnya Lydia Ai. Habis itu para wisatawan juga dipastikan kada cagaran dulak menikmati keindahannya. Ini destinasi wisata hanyar lah Ki? Air terjun, karena banyak destinasi wisata wadah kita ini cuma kada kelihatan ujarnya. Nang kayak apa keindahannya, ayo kita umpati bersamalah, ini Gasen Pian. Menghabiskan waktu parai dengan berwisata ke Bukit Pahiyangan di Desa Rantau Balai Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar, dipastikan kada cagaran dulak. Panorama keindahan wisata air terjun Minanga, Kalimantan Selatan mendapat perhatian. Belum banyak yang mengetahui keandakan wisata air terjun Minanga di Kalimantan Selatan ini. Kada hanya berjalan batis melewati akses jalan setapak nang terjal menuju lokasinya, tagal jua perlu mempersiapkan awak harus sihat. Marga perjalanan menuju destinasi ini menguras tenaga bebuhan wisatawan harus berjalan batis sejauh 1 jam dengan jarak tempuh kurang lebih 3 km. Meski demikian, segala usaha menuju air terjun Minanga tunai terbayar karena pesona yang disajikan liwar bungasnya. Seikung wisatawan matan Banjarmasin, Norpahimah Rabbaniah menyampaikan bahwa hanyar penambayan datang ke air terjun ini, nang harus melewati midan nang menantang wan tarjal. Kandati lapah, tagal pas sampai ke lokasi tujuan rasa lapah cagar tunai terbayarkan dengan keindahan panorama alam air terjun Minanga. Sementara pemandu wisata air terjun Minanga menyampaikan air terjun Minanga ini menyajikan keindahan alam nang liwar asri, wan bengkeng-bengkengnya. Bahkan pas musim hujan tetap kelihatan keindahannya. Bubuhan wisatawan yang berdatang ke objek wisata ini diminta menjaga lingkungan, wan kada membuang ratik babarang. Hal ini gasan menjaga keasrian lingkungan wisata air terjun Minanga. Gasan wisatawan nang hanyar panambayan ke air terjun Minanga, lamun kada tahu rute perjalanan kawa memakai jasa pemandu wisata warga setempat dengan bayaran nang sesuai kesepakatan. Gasan biaya masuk dikenakan Rp10.000, nang cagar diperuntukkan perbaikan akses jalan menuju air terjun Minanga, Desa Rantau Balai, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar. Dapat pemirsa di rumah lah tadi karena menghabiskan waktu libur ujarnya, maka masyarakat tadi berkunjung atau berkunjangan ke air terjun Minanga. Nah, yang pasti tetap harus menjaga kelestarian alam dengan cara jangan buang sampah sembarangan kulai. Putiki surang. Lawan juga misalnya kita lagi berlibur kemana aja lah, tetap pasti akan keamanan karena kondisi kita juga lumayan cukup menegangkan bahasanya lah, karena kadang hujan tadi kadang panas juga. Jadi hati-hati benar buat penseberata. Nah, ini ada lagi kabar nang selanjutnya. Ini tadi masih destinasi wisata, ini masih ada pulang. Ini akhir-akhir ini dari Desember ke Februari, Iki ada melihat loh orang banyak berjualan durian. Banyak benar, nah di daerah Ulun, di Balitung, habis itu di Gatot juga banyak. Di Handil Bakti banyak juga. Nah itu sekalinya salah satu desa yang terkenal durian, Iki tahu? Desa Biih. Nah, jujur banget. Ini jadi Desa Biih ini karena ini lagi musim durian, rami jadi destinasi tujuan orang-orang berkunjang mendatangi hendak merasa kayak pegarang rasanya durian di Desa Biih ini Ki Ai. Kalau di kartun tuh ada Upin Ipin Kampung Durian Runtuh, tapi kalau di Desa Biih ada Kampung Durian juga lah. Oke, Kampung Durian. Tadi Desa Durian Runtuh lawan Kampung Biih versi Ampun Kalimantan Selatan.
Selatan. Ayo jalan kita umpati dulu nang kayak apa raminya orang datangan ke Desa Biih Kampung Durian. Desa Biih nang andakannya di wilayah Kabupaten Banjar baisian daya tarik tasandiri gasan didatangi. Utamanya pas musim durian sekitar bulan Desember sampai Februari, tentunya para pecinta durian kada hendak melewatakan gasan baburu durian ke Desa Biih ngini. Pada musim durian, warga Biih banyak nang menawarkan durian hasil panen di kebunnya nang dijual di ambin-ambin rumah. Kebanyakan nang datang hendak menikmati langsung durian matan hasil kabun di Kampung Durian Biih ngini. Salah seorang nang menukar Ahmad Matan Martapura. Tiap musim durian sidin kada melewatakan gasan badatang langsung ke Desa Biih. Menurutnya durian matan Desa Biih ini baisian rasa nang babeda lawan durian matan daerah lainnya. Marga rasanya nang legit. Durian Biih nang paling banyak diketujui yaitu jenis tayut, keju, gaguling, wan dodol. Sementara gasan harganya seorang relatif murah, mulai harga 20 sampai 50 ribu rupiah sebiji, tergantung ganal halusnya wan kualitas duriannya. Nah, kula-kula berapaan lah Rizky lah. Tadi kita sudah meitih ini banyak warga yang berdatangan ke Desa Biih. Nah, Kabupaten Banjar Gesan merasai durian khas itu. Nah, jadi kabar ini ada beberapa jenis durian yang diketujui atau laris di situ tuh. Salah satunya nih jenis tayut. Nah, hanya mendengar jauh tayut nih. Kayaknya kita habis ini perlu juga ki menyebar barajaki kita mendatangi ke Desa Biih ini. Tapi lumayan cukup jauh lumayan jauh banget. Karena gini ulun bersepeda aja. Bersepeda. Nah, ini ada durian tayut, keju, keju habis itu gaguling, guling kah? Gaguling atau panjang kayak itu kah bentuknya? Lawan dodol. Nah, ramenya sekalinya lah. Nah, itu pang tadi kabarnya tentang masyarakat berdatang ke Desa Biih biasa merasai durian khas dari Desa Biih. Nah, ini pula berkaitan pulang Lydia lawan kabar selanjutnya ini mengenai durian jua. Nah, pernah nggak pian tuh memilih? Pian ketujuh kan durian? Ketujuh benar. Pian ketujuh durian pasti pian tahu cara memilihnya lah. Biasanya kalau ulun melihat kuitan ulun nih, ulun karena kada bisa memilih. Biasanya kuitan ulun tuh amun kada dicium dulu baunya. Bila baunya tuh harum semerbak berarti isinya tuh nyaman benar ujarnya Lydia. Likat kayak itu tuh lah. Jadi ada kabarnya tips memilih durian. Buah baduri wan berisi daging ini berwarna kuning wan rasanya tuh legit benar ujarnya banyak dicari bebuhan warga. Tagal ujarnya tuh mun salah memilihnya maka pian-pian bisa dikanai atau kada sesuai harapan. Bujur, nah yang hambar lah, bakulat bujur, dalamnya buruk lah. Tapi ujarnya berkaitan di habar ngini lah, buhan pian misalkan kada bisa memilih bisa dikanai. Dikanai itu artinya dilarangi orang kayaknya lah. Bujur, nah itu pang makanya kita harus jadi pembeli yang pintar dan bijak. Eja, ini habar terakhir sama pemirsa lah, kita umpati sagan pian. Penjual durian matan Desa Biih nang tak kanal wan kampung durian nang andakannya di wilayah Kabupaten Banjar berbagi tips bagi Anda nang ketujuh makan durian. Menurut Fauzi nang sudah 20 tahun berjualan durian matan hasil kabunnya seorang, ada beberapa tanda-tanda nang harus dihati-akan gasan memilih durian nang nyaman. Di antaranya di tigau matan tangkainya wan jua barat duriannya pasti angkat-angkut. Karena durian nang kada tapi barat, menurut Fauzi durian tersebut sudah matang wan sampurna. Wan dipastikan rasanya nyaman sesuai harapan. Nah, bagi pian-pian nang penasaran, tips ini kawa pian coba gasan memilih durian nang nyaman. Sehingga pian-pian kawa menikmati durian dengan rasa nang sesungguhnya. Nah pemirsa, kula-kula seberataan lah pemirsa kesayangan kita TVRI Kalimantan Selatan. Terima kasih banyak buan pian seberataan sudah menghatiakan kita di sini mendengari kabar-kabar nang samingguan semalam sudah kita sampaikan. Bujur benar. Nah terima kasih banyak juga gasan kula-kula nih atas supportnya tuh tadi baik nang langsung melihat dari TV atau nang lewat streaming YouTube di TVRI Kalimantan Selatan. Lawan atau mungkin juga nang melihat dari TikTok tuh juga terima kasih banyak atas dukungannya. Amunnya kada ada dukungan dari buhan-buhan pian kita kada
tahu nih habar Banua nih sampai kapan. Harapannya semoga makin panjang, makin rami dan makin antusias nih kula-kula berataan menonton karena Gasan membudayakan bahasa Banjar. Kami ucapkan terima kasih juga Gasan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, terus juga Bahasa Kalimantan Wikiwan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Nah, seperti biasa Lydia, kita di akhir ini hendak menyampaikan kosakata bahasa Banjar. Nah, kita awali dari ulun dulu lah. Biasanya kalau ini lagi berhubungan lawan banjir. Biasanya kalau kita lagi kebanjiran di rumah, kita tuh koler ke dapur. Ujarnya tuh bahasa Banjarnya jijib banar aku jar. Jijib tuh artinya kayak apa namanya, calap kan? Becek ya. Becek tadi. Nah, berkaitan lawan dapur. Nah, ini mungkin ada pula yang tahu atau mungkin kada tahu dapur tuh padu. Nah, tapi kalau dari dari versi ulun dapur itu padu, ini ada juga ngarannya ambin. Ambin. Nah, jadi ambin tuh beda lawan hambin. Hambin tuh kan diangkat di belakang. Amunnya ambin tuh artinya pelataran atau bagian depan teras rumah. Jadi amun di dapur tuh ngarannya padu, yang di muka tuh namanya ambin. Berarti ada jijib wan juga ambin lah. Ayo jabuan pen tambah yakan lah amun ada kosakata bahasa Banjar nang lainnya nang hendak kita sampaikan kayak nala. Boleh di komen-komen nah. Dan kami ucapkan terima kasih seluruh kerabat kerja juga mengucapkan terima kasih ke sembuhan pes berataan. Kalau itu Rizky pamit. Dan ulun Juali di Agustina izin pamit undur diri berelaan lah kula-kulalah. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan supan berbahasa Banjar.